So, hello friends, joto no sari kaham, tini tre pla aini YouTube channel no joto no phai kaham ya phai ou. So friends, ang asuh daiphri video tui mi ang tha, tma hing khe ang sa slái ya khong tong mi, sa sori rao pho hamya tong mi. So friends, tini yo chung tre keha topic no tui ye salai nai. Topic khe bo se, chung chini luck ba chini sasaoh ni luck ni upor wo depend khemo. Mane chung salai ya de, jani jani kpal se. Bo le, chung bangma kau no salai ou, bangma brouh no no chung yaksi su ye sa ou je, brang ba kpal kaham bo ye tini asuh rang nang om na. Bung ba kpal kaham bo ye tini yo chakri mai na. Bung ba kpal kaham, bini brang le kpal kaham bo ye se tini kaham krung khe chápai ya nungpai ya khe tong na. Ba bung le kpal kaham bo se bini life wo le success ong hing ye chung bangma bodei khe chung blame khelai ou being no. Hing khe sasaoh no khe chung phi ha, aini ba kpal hamjaya ba. Tini ang gorib pho ongja ha, tini ang success pho ongja, aini life wo ang job rao pho mai ya, maha pho ong ya, ang ba kpal hamya ba chája ya na hing ye chung bodei khe sob somoi yo chung chung ou na. Hing khe ang bono no sani chung ou, bo topic no tui no friends nang bai sa share khe nai. Actually, chung je bo chungmo, bo le wrong se. Nang le tma hing ye chung nai ang le si ya, but ang le bono wrong se hing ou. Because nai di friends, dunia wo 100% ni bsing yo, 1-2% brouh se luck bai khe chá ou. Are pho, tre 95 to 97% le hard work bai se brang abo brang ni souhthima zaga wo souh ou. Hing khe bono sani naimo friends, keha brouh pho sasaoh ni luck bai le souh ya. Chini kpal hamya ni ya bo le. Mma-mpha ni pho kpal hamya ni ya. Nini hard work ni upor se depend. Nung nini luck ni upor wo depend tang di. Kunu somoi yo pho nini luck ni upor wo depend tang di. Nung luck ni upor wo depend ong tong hai khe, nini luck jepho ongmai ou. Hing khe ang le sani naimo le bono hard work ni upor wo, kosto khemo ni upor wo se nung depend khe di. Nung bsa kosto khe tong, abo dei se nung phol pho mai nai. Hing khe nai di, ang ro wo keha example ri ye sani chung ou friends nang no. Chung mai pho kaiha hing khe nai di, chung time to time jala saih ye, time to time kheto wo chung bchi ri ye, kheto no chua ye chung time to time joto thik khe chung jodi se mai rao kai mai hing khe, time to time wo chung mai kai ye, time to time wo chung mai no bchi ri ye, time to time chung mai no ra ye, kaham khe chung khemai khe se chini mai pho bang khe phai ou, kaham khe chung mai ruh ou. Abo kma bo ye, chung hard work khemo ye, kosto khemo ye. Hing khe nung jodi se, are, jan jani kpal na, aini pho kaham pho ong thanngmai ou, Isor ano gbang pho ri mai ou hing ye jodi se nung chung ye jodi se kosto khe ya mani time to time pho nung mai yo bchi pho ri ya, asuh kaham khe pho nung naithaih ya, ano tongnaiha, aro no tong ye thu ye tong ha. Abo dei khe tong hing khe nung nini phol kaham khe mai nai de, mai gbang khe mai nai de nung? Mai ya. Abo dei no friends, chung kosto khe nai se nang nai. Nung kosto khe hing khe nini abo phol le nung mai nai se je khe se. Ano bo ye chung sasaoh ni luck ni upor wo depend khe nai ya. Nini samung ni upor, nini hard work ni upor wo, nini kosto khemo ni upor wo se nung depend khe di. Nung je kunu platform wo tong, je kunu zaga wo phung tong, nung jodi se tini saohthaih ye kosto khe ye jrom sung ye ta hing khe, nini souhthaima zaga wo nung je khe se souh nai. Abo no keha moito la di. Chung chung ou je, aini ba mchoi mchun chi chaya ba, mma mpha chi chaya ongphaimo ba. Tini ang pho chaya na, chaya bsa ba chaya na hing ye chung juge ni blame khe ou. Brang le nai di, mma mpha kaham bo, mchoi mchu, bodei khe jati bongso kaham bo ye se tini bung le kaham. Abo dei ye friends, nung sasaoh se baihkhouh nai. Nini ching yo baihkhouh hing khe nini next generation pho ching yo pho kaham ong ye thanng nai. Aro bo ye nung tini yo kosto khe di, nini sasaoh bo ya pho, nini future ni bo ye, nini next generation bo ye kosto khe di. Tini yo nung snam kheno hing khe nini next generation pho tele thoi ye hani no brang pho kaham lama bai no chá ye tongnai brang. Abo dei khe nung samung tang di, nung no keha pho mthamai ya. Are bo ye ang le sa ou, never depend on your luck. Ang le bono sani nai ou friends nang no, nung je somoi yo pho, je kunu pho nini luck ni upor wo depend ta khe di. Nini samung, nini hard work, nini kosto ni upor depend khe di. Abo khe nung je khe pho result mai nai. Khe bono sani naimo friends nang no, I hope nang mchi khna. Khe tini ni yo le nang pho nini luck ni upor wo depend ta khe sti. Nini saohthaihmo, nini kosto khemo, nini hard work ni upor wo nung saohthaih ye samung khe di. nung abo no khathoi di, nini samung no, nini hard work no nung khathoi ye samung khe hing khe nung nini souhthaima wo je khe bo souh nai, nung no keha pho mthaohmai ya. So tini jora le basuh no, chung next video malai phi nai. Nrao video khe brekhe ha, jodi se nang chaya khe comment box wo comment khe di. Channel wo tang khe channel wo pho subscribe khe di. Bell icon no on khe di, bodei tre buskang inspiration video mai sonmo panda wo. Tini jora le asuh no, joto no khakchang.